Leo tutaendelea na somo yetu, na naamini jana tulikuwa na somo iliyokuwa nasema les manifestations de l'onction sur le surnaturel et le naturel. Tulidevelope hii somo, tulienda. Ninajua Roho wa Mungu alituzungumzia wale ambao walikuwa hapa. Najua walibarikiwa, sababu Roho wa Mungu anapozungumza na taifa lake anawazungumzia maneno ambayo lazima iwasaidie sana. Lakini leo napenda nizungumze, tuache kuile ya mwisho, ile l'onction c'est quoi. Pale ndio kwa ninapenda tuanjie juu tuweze kwenda na suite. Mambo tulisemaka, il y a le Saint-Esprit, il y a l'huile, il y a l'onction. Tuliexpliquer Saint-Esprit c'est quoi, tukaexpliquer l'onction, l'huile c'est quoi, na tukaexpliquer l'onction c'est quoi. Yani tunaanja ku onction, tunapenda tuanjie pale kwa onction juu tuende na somo ambayo Mungu aliruhusu tuendelee nayo kwa juma mzima. Tulisema kwamba onction iko parfait. Onction iko parfait yenye iko na kapasite ya kujideplacer. Yani onction ale na jideplacer parce que unaweza paka mafuta hasa parfait yenye natokana na mafuta, ndio watu wanasikiaka. Wanaweza kataa ona mafuta, lakini onction ama parfait bataisikia. Mtu mwenye iko mbali anaweza ona, anaweza shindwa kujua tulipakala mafuta, lakini wakati ile parfait itatoka tena, ule mtu alipakala mafuta. Na tukasema hii parfait ndio inaendaka libere batu benye banafungiwa. Yani parfait ndio inaponyeshaka, onction ndio inaponyeshaka. Ndio maana tukasema wakati umekuwa rempli par l'onction, wakati onction inaanza éclater, unaweza ombea mtu mwenye iko Kinshasa anapata guérison. Wakati onction inaanza éclater, inaweza voyager, inatoka hapa mpaka wapi? Mpaka Marabu. Mtu wa Marabu anaponyeshwa. Tukasema Saint-Esprit ayo haijideplace yake. Juu Saint-Esprit akakaa ndani yako hawezi toka. Yani akakaa ndani yako hawezi toka, paske hawezi kuwa leo na Saint-Esprit muda fulani inatoka ndani yako nenda kuonyesha mtu fulani unabakia bila Saint-Esprit pale. Yani Saint-Esprit nakwaka pale. Hasa Saint-Esprit jo element moteur ya huile na onction. Yani onction ndio inatokaka juu guérison inaonekana. Hata tukasemaka juu hii onction ikuwe na kapasite ya kuanja guérir, ya kujideplacer sur les solutions kwa problème za wanadamu. Tukasema kwamba il faut une sacrifice. Yani tukasema hii onction kama corona leo watu biko na travailler dans l'onction, biko na leta atmosphère ya mbinguni ndani ya kanisa. Wakati ana prêcher, watu wanasentir atmosphère ya mbinguni. Wakati ana prier, watu wanasentir atmosphère ya mbinguni. Wakati anaimba, watu wanasentir atmosphère ya mbinguni. Inatokanaka na sacrifice yenye ule mtu alifanya. Ndio maana Yesu wakati Roho wa Bwana alipokuwa juu yake, hakufuata ingia mterena kwa japonyesha. Alienda mdesert afanye 40 jours et 40 nuits, anje amagazine puissance yenye itakuwa capable kuéclater onction, na wakati atafika watu bafaidike ku onction yenye deja iko naye. Yani Jésus alienda mdesert juu akue afike kwenye maprobleme za watu, asikuwe tena na difficulté ya fanya nini, ya kuleta solution. Yani ukapenda onction ndani yako yaje tumika, ukapenda priere yako ikuwe na onction yenye iko na kapasite ya kuponyesha mgonjwa, il faut une sacrifice. Yani kama haujua kujisakrifie, hawezi weza kuleta solution kwa problemi za wengine. Tukasema leo inabidi
tuone kitu yenye Yesu alikuya nayo kutoka mdezee wakati nafika mtere ile, ndio tunapenda tuangalie, parce que deja Yesu anayala ameyala lo, inomba ile vitu vyenye viko ndani yake vianje tumika. Ndio maana leo tuko na teme ambayo nasema l'impactation qui vient du sacrifice, l'impactation qui vient du sacrifice. Yani wakati unajisakrifie, wakati unajisakrifie mukitu fulani, elewa kwamba uko naenda impacte. Wakati umejisakrifie mumaombi, ile maombi yako uko naenda impacte. Wakati umejisakrifie kwa kazi ya Mungu, vile vyenye uko nafanya vinaenda impacte. Yani il n'y a pas l'impactation sans le sacrifice. Ndio maana leo tutasoma ndani ya kitabu ya Luka sura yake ya 7, Luc chapitre 7 verset 2 à 9. Luc chapitre 7 verset 2 à 9. Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Là, il y a un officier de l'armée romaine. Cet officier a un serviteur très malade qui est mourant. Et il l'aime beaucoup. Quand l'officier entend parler de Jésus, il envoie quelques anciens de Juifs pour lui demander: viens sauver mon serviteur. Les anciens arrivent auprès de Jésus et ils le suppliaient en disant: cet homme mérite que tu fasses cela pour lui. En effet, il aime notre peuple et c'est lui qui a fait construire notre maison de prière. Alors Jésus va avec les anciens. Il est presque arrivé à la maison. À ce moment-là, l'officier envoie des amis pour lui dire: Seigneur, ne te dérange pas. Je ne suis pas digne que tu entres chez moi. Voilà aussi pourquoi je n'ai pas osé venir moi-même vers toi. Mais dis seulement et mon serviteur sera guéri. Moi, j'obéis à mes chefs et je commande à des soldats. Je dis allez, va, et il va. Je dis à une autre, à l'autre, viens, et il vient. Je dis à mon serviteur, fais ceci, et il le fait. Quand Jésus entend cela, il admire l'officier. Il se retourne et dit à la foule qui les suit: je vous l'ai dit, même dans le peuple d'Israël, je n'ai jamais trouvé une foi aussi grande, parole du Seigneur. Alléluia. Amen. Hapa tumeenda soma mtu mmoja, iko soda, iko komanda mwenye analetaka ordre. Huyu komanda analetaka ordre, yani kwa mkubwa. Biblia inasema kwamba huyu mwanajeshi mtumishi wake akapatwa na shida, akamkuwa mgonjwa sana, yani aligonjwa sana mpaka alitaka kufa. Biblia inasema kwamba wakati huyu mtu aliona servitere wake anataka kufa, akakumbuka akasema, kuko mtu mwenye niko nasikia sasa niko naponyesha magonjwa. Kuko mtu mwenye niko nasikia habari zake aseme watu wengi wamepata neema na kibali mbele yake. Nikasema huyu mtu alikuwa mbali, alikuwa anasikia tu defo. Ni mtu haya onaka Yesu. Na iko nasikia ke mtu iko naponyesha magonjwa. Nikasema kumbe yenye uko navyo, yenye uko nafanya, weye ewe de Dieu.
wewe enom de la prière, wewe mwenye umechaguliwa na Mungu, ndio unafanyika vinajulikana na vinasikilikana. Yaani yote yenye uko nafanya, yote yenye utasema itasikiwaka na itaonewaka. Ndio maana Biblia inasema hakuna mwenye aliwasha taa akaiweka chini ya kinara. Anaitia juu ya kinara. Kuitia juu ya kinara ni juu kila kitu kionekane. Veut yote yenye niko nafanya, yenye uko nafanya, yenye niko nafanya iko nasikilikana. Hapa tuko na prêcher kwa eglise la campagne. Hapa tuko na tuma ma video watu wiko natusikia. Sango iko naenda. Jinsi na Yesu alikuwa anaponyesha, alikuwa na prêcher, kumbe kulikuwa watu wiko namsikia mahali walikuwa wanafanya samplo. Koko yenye utafanyika watu wanakosa vile aliko naona. Watu wanakosa eliko peace. Mesiku iko watakolagaka. Amen. Yesu akasema ifo ule mtu tuangalie kama tunao namna gani. Biblia inasema kwamba akachagua waasie juif wazee, akawatuma aseme muende kule. Wale wajuifu ndio walikuwa wanajulikana ke hao ndio wanajua Mungu, au ndio wanaomba, ndio wanasoma. Yeye akabakia akatuma ndio wale aseme muende niambilie ule mtu niko na mtu wangu mwenyewe vraiment iko tabari. Wakafika kwenye Yesu, wakakuya sikia Yesu. Aseme tumetumwa kuko mtu fulani mwenye vraiment iko na serviteur mwenye anagonjwa iko tabani, anataka umsaidie. Na wale wakuongeza chumi wakasema pardon, huyu anastahili kusaidiwa sababu ya yeye njoo alifanya kanini, njoo alikuchengia na ile kanisa tunaombea kama. Huyu mtu wiko naenda mtetea kwenye Yesu. Banaje nasema na vyenye kumatuma kusema bolamu yenye alifanyaka wale watu inaasha wale watu wakuye mdefendre tena zaidi. Sema huyu mtu anamerite keriso, huyu mtu anamerite kusaidiwa, shuna Yesu akatusaidia, yani tu alitujengea kana hii kanisa. Yani pia nemeka Seigneur, wakati unafanya uzuri, wakati unafanyisia mtu uzuri, ule mzuri siku wale unasemaka. Amen. Yenye uko nafanya haiko na kufa bure. Maombi yenye uko naomba pule zote haiko na kufa bure. Yenye umejipanga kufanya haiko na kufa bure. Secrétaire, bola moyo salaka eko kufate. Ejour ekoloba. Papa pasteur, bola moyo salaka ejour ekoloba. Mes frères, mes sœurs, sacrifice oyo mozo sala un jour liboso nzambe koloba. Amen. Huyu mtu alijengaka kanisa, alisaidiaka watu, me hakukwaka na waza kama siku moja anapashwa laga kujesi na hawa watu wanakumbuka vizuri yenye alifanyaka. Ndio maana tukue na tabia ya kufanya uzuri. Endako fanya uzuri, usiangalie bakulipe bakuremesie. Fanya uzuri, endako. Wakati ule uzuri umefanyiwa, umeonekana, hata kama mtu anaweza kataa kusema merci, mais deja usafari. Ofisier bakamdefendre. Yesu akasikia. Bapika nyumba ya ule mkubwa. Ule ofisi anatuma wengine marafiki yake, aseme hapana, huyu mtumishi amekutuma, huyu ofisi amekutuma. Aseme hapana, yeye hastahili kuingia ndani ya nyumba yako. Aseme ustahili wewe kuingia ndani ya nyumba yake sababu yeye ni mchafu, imepadinye. Ndio maana hakufika na karibu na Yesu. Ule ofisi anatuma pale, mwende mwambie yake, yani asiingie ndani yangu jumie niko mchafu. Un officier qui sait se soumettre, ile kusema Yesu asiingie, juu asiingie ndani ya nyumba yake,
alipenda kuonesha yeye ni mchafu, hastahili. Iko alama ya kujishusha. Yaani juu profite kuonction ya Mungu, juu profite kukapasite ya Mungu, juu profite kubyenye Mungu ametia dala spiritualite, inabidi unaisha kuzishusha. Hautakuwaka mtu fulani, hautapataka kitu kwa Bwana kama hauwezi kushuka. Huyu alielewa, aseme mie Rome ndio nimesema huyu akue gerir mekomata ingia mwangu mie na hii maisha. Aseme mumwambie mie niko soda, mie niko komanda, niko na watu wangu wenye ninaongozaka. Nikasema huyu afanye hivi, anafanya kazi. Nikasema huyu afanye hivi, anafanya kazi. Akasema mumwambie useme ninajua na yeye anaweza kusema neno juu ya mtumishi wangu, hata na hayafika kule na anafanya nini na anapata geriso. Tushiulize, huyu paye nani njo alimfundisha que dans le monde des esprits Jésus il est capable de transférer l'onction pour guérir un malade au moment que la présence de Dieu n'est pas là? Nani njo alifundisha huyu officier que Jésus dans le monde des esprits iko chef wa maesprit na iko capable kuavoyer une capacité dans la spiritualité pour guérir un malade? Jésus akasema Muisraeli si aonaka mwenye iko na imani ya saya huyu mtu. Nani njo alifundisha huyu imani? Huyu ofisier nani njo alimfundisha foi? Nani njo alimfundisha imani? Nikaenda comprendre kitu kimoya. Histoire yenye balikuwa namwambia kuhusu Sesi, ile histoire yenye alikuwa nayo Yesu ilikeri, ameponyesha, alifanya hivi, alitembea juu ya maji, ikamuletea imani. Nikaenda comprendre histoire yenye uko nayo inaweza kreye imani kwa watu wenye niko na kusikia. Yenye uko navyo, yenye uko nafanya, jinsi niko na kueleza, ça peut créer une bonne atmosphère chez les autres. Amen. Amen. Inaomba kukuwa na témoignage mzuri. Kwa unaweza shindwa kusema Mungu anakupenda, Mungu anakupenda kisuri. Unaweza shindwa. Témoignage yako, histoire yako, ayo peke iko nafanya nini? Iko nafanya evangile. Ayo peke iko nafanya nini? Iko na créer imani ndani ya nini? Ndani ya watu. Huyu ofisier alikuwa paye. Mena kipaye kiake, histoire ya Jésus inenda créer ndani yake foi ya kuelewa que Jésus il est capable de guérir la personne même si Jésus il n'a pas rapproché cette personne. Amen. Jésus ilikuwa capable de guérir malade mwenye iko mbali naye, parce que l'onction voyage, l'onction se déplace. Jésus mwenye alikuwa iko nje, mais malade iko kule mnyumba, mais onction se déplace. Juu iende kwa nini? Iende guérir la personne. Mais Jésus il était à l'intérieur de la personne. Veut dire, wakati onction yako iko natumika, inajideplasaka. Wenye viko mbali wanafanya nini? Wanapata guérison. Même dans ton témoignage, il y a l'onction de Dieu. Quand on te témoigne bien, l'onction localise les gens. Amen. Amen. Mais hii yote inatokana na sacrifice yenye Jésus alifanya 40 jours et 40 nuits. 40 jours et 40 jours et 40 nuits. Donc, on a bien aimé. Je vous parte, il est ma capacité.
Il faut savoir se sacrifier. Amen. Il faut savoir se sacrifier. Tunapasha omba, unaomba. Tunapasha omba, unaomba. Mais kama unajua kujisacrifier frère, maombi yako haitakuwa na impact. Kama unajua kujisacrifier, maombi yako haitakuwa na impact. Ukakuwa muombaji wa hapa, unapata karaha tu sawa, watu wanaomba limoya, même dans les lieux secrets hauna vile prière, hawezi kuwa na impact. Inaomba kuwa na impact. Maombi yetu kuwe na impact. Tusikuwe ba kuomba tunapasa vetuko na rapera patata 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 patata, lakini maombi hamuna kitu. Unaombea mgonjwa, hakuna kitu yanapata. Ifo maombi yetu na impact. Na impactation inatokana na nini? Na vie du sacrifice. Il faut savoir se sacrifier. Sasa kama maombi yako, maisha yako haiko capable kuleta solution ku probleme za watu, ifo tufanye. Uko chrétien, useme uko wedeji, umepakaliwa mafuta, unasema uko na onction, mais ile onction yenye iko maombi, ile onction yenye iko predication, ile onction yenye iko makuta yako haiko capable kusaidia watu. Inaomba fanye, inaomba tufanye. Monisikilize, tusome kitabu ya Daniel. Parce que onction inaomba inakuwa msaada kwa watu. Onction haiko tukue nayo ikufe ndani yetu, hapana. Onction ndani ya mtu ni jisaidie. Ndio maana Yesu yeye alifanya nini? Alienda saidia. Maisha ya Yesu, onction ya Yesu ilikuwa ya kwenda saidia watu. Tuko ndani ya Daniel. Daniel chapitre 2 verset 3 à 5. Daniel chapitre 2 verset 3 à 5. Inasema, celui-ci leur dit, j'ai fait un rêve qui m'a beaucoup troublé. Dites-moi ce que j'ai rêvé. Le voyant répondre au roi en araméen, la longue vie à toi, notre roi. Raconte-nous ton rêve et nous te l'expliquerons. Le roi répond, j'ai décidé ceci. Si vous ne me dites pas ce que j'ai rêvé, et si vous ne m'expliquez pas ces rêves, je vous ferai couper en morceaux et vos maisons deviendront des tas d'ordures, parole du Seigneur. Uiko roi Nebukadneza, iko na watu wake wanamsaidiaka ukazi wenyewe, wa mazisie, wafumu, wachawi, wafrimasone, iko ndani. Yani liko mumezo yake juu kuleta solution kubitu viliko surnaturel. Par exemple, unakuwa na problème. Par exemple, mimea hayote tena haitoe matunda. Il faut bakontamble bali mamazisi waishwaile balete solution kama problème ni nini. Wakati par exemple jour haiwaki 2 jours 3 jours 4 jours, il faut baambie mkubwa kama haiwaki jour nini. Wakati crise inakuwa il faut baambie mkubwa kama hivi vitu inakata vinakuwa vile jour nini. Sasa kulikuwa siku huyu mkubwa, huyu Nebukadneza akaota ndoto. Wakati analota ndoto akasahau ile ndoto. Wakati alisahau ile ndoto akasumbuka.
Akahangaika, nililota nini? Akasema sisi kuna watu wangu mmesoma. Ifo hawa watu wafanye nini? Wanikumbushe ile ndoto na walete tafsiri yake. Akawaambia nililota, lakini sasa kama nililota nini, lakini napenda muniambie kama nililota nini na munipatie tafsiri yake. Si wa Danieli wote, wa Danieli wote liko mwele mwingine. Ba Danieli liko kule. Hawa watu wakasema mfano, haliwezekane. Yaani haliwezekane na havitakuwaka na havia kuwaka ulote ndoto. Hasa unasahau mtu anakumbuka ile ndoto yako na analeta explanation. Sasa haliwezekane. Mfano nasema nini? Kama mnashindwa, niko na wakata mo kidogo na mafamilia zenu zinaishi. Nijikakuwa decision ya kufanya. Yaani anakuta kama mko mpalelwa yangu na mko capable kuleta solution kwa probleme sisi kwa pale. Mko hivi. Ifo mnakufa, ifo mnakatiwa. Ile ndio kwa decision. Mpalelwa yangu fanyie kama hamuna solution. Mko nakula chakula bure, niko na matunda bure, niko na malipa. Seke ni tile kwa nikuwa na nyewe huyu. Watu wakahangaika. Wakahangaika. Hata leo tunakufa. Watoto wa Mungu. Ukajuliwa kwa crazy. Naona capacity ya kuleta solution. Atakuwa na bure. Wakahangaika. Daniel alikuwa mtu mwenye alikuwa anaogopa Mungu. Daniel alikuwa mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu. Daniel ni mtu ambaye alikuwa anasogelea Mungu. Daniel akasema vraiment, papa tunakufa. Kama tutakufa na wewe uko na kapasite ya kufanya kila kitu, Seroliki premier transet. Uko na uwezo ya kufanya kila kitu. Kwenye wanadamu wanashindwa, njoo kwenye wewe unafanyaka. Kile mwanadamu hawezi, wewe njoo kwenye unawezaka. Kama tutashika ketuko watoto yako, kewewe huko utakuwa na chapa, kewewe huko tutakuwa naambia watu tunaombaka, betuko incapable kuleta solution kwa problem inajimanifeste. Lakini nasema kweli. Sasa watajua namna gani kisi hawa liko na nini. Watajua namna gani kisi hawa wananiombaka. Yeye aseme sitalala. Ninawaambia watoto wangu, Yesu Mungu mwenye tunaomba hataitika katupate haya. Amen. Hataitika katupate haya wakati tunatembea naye ndani ya kweli. Wakati uko naye ndani ya kweli. Watu wanaweza hangaika. Wakati wengine kutakuwa kipindi kitungu, unahangaika. Deja uko naona ke unenda kufa, uko nenda ke maneno haiko sawa, uko nenda kuona ke hapa uko kumwisho. Meweye mwenye uko na kweli unasema usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Maisha leo vita moto hiki na kile krize mapiaka. Leo nakwambia usiogope. Daniel anaenda mnini maombi. Anajaomba. Mungu anamuletea revelation. Ndoto textuellement yenye mkubwa alilota na analeta tafsiri yake textuellement. Nika comprendre mon vie spirituelle comme ma dimension. Si dimension siko hapa.
na iko parmi kitu napachofanya marekete yangu ni kuwe kapable kutafsiri ndoto yako, ni kuwe kapable kukukumbusha ili usisahau, ni kuwe kapable kutosha information yako ziliwe haujui, ni kuwe kapable kukuambia yenye liko na kupangia ya mbaya jue usiangalie, ni kuwe kapable kuona vitu yenye liko nataka kupata na ni arete. Tuko naomba vitu gani? Mon spiritualité comme ma dimension. Hatuyafika wapi? Hatuyafanya kitu. Tungali watoto. Ikaa chini. Ambia Bwana nataka nifundishe. Ambia Bwana nataka nifundishe, nikai mtoto. Huyo ofisiali shwake niko chini, inabidi nikale, nishuke, nilewe siko kitu, niko initile, na wakati Yesu ataona kushuka nasema, inaomba nete solution. Nikapata hivi, unapenda hivi, kapata hivi, unapenda hivi, unapata haki, unapenda hivi, shuka. Kuko venye viko na makapasiti na viko na kone sasa kushinda, venye viko na vitu vyenye vinakushindia. Kuko mapredikateur juu nimeanza prêcher, wanaanza niona kwa YouTube, wanaanza niona kwa TikTok, alo naje kwa hivi nashushwa. Mungu anashushaka wenyewe anasipandishaka. Ndio maana Yesu aliambia mitume, mwenye anapenda kukua mtoto mkuu, mtu mkubwa ndani ya ufalme wa Mungu, inabidi akuwe sawa mtoto. Nikutaka sema maisha ya Kikristo haiko ya hata umepata zawadi fulani, umekuwa kapable kuona maono, uko na tabiria watu, uko nasema kwa lugha, mbele ya Mungu ni zero, haiko kitu. Juko naomba 2 fois par jour, 3 fois par jour, kuko wanaomba une semaine par jour. Une semaine niko naomba. Niko na jeûner 2 fois par semaine. Wewe unaishaona kama wewe ndio mwenyewe unajua kuomba. Kumbe wewe wanafanyaka emwa. Kwa sasa na emwa ilikuwa kidogo, anaongeza nyingine emwa. Emwa demu imekuwa kidogo, anaongeza nyingine. Wewe uko naomba 2 fois par semaine, unaona sawa. Tunaombaka. Yani ukakuwa chrétien mwenye haiko na uwezo ya kuleta solution ku probleme za wapaye, ku probleme za wakristo wenzake, huko initili na huko ilukufe. Ndio maana Yesu alisema mti isiozaa matunda inaofanya nini katwe, sasa huko initili. Spiritualite yako iko na produire nini? Maombi yako iko na produire nini? Uko na lamukia pa kupriere, uko na produire nini? Kitu gani niko na kutosha hapo? Information gani niko na kutosha kwako? Kazi yako, mkazi yako biko na kutemwa yeye namna gani? Mkate biko na kutemwa yeye namna gani? Information ziko na kutosha kwako, zisinde détruire baki kule. Information zibatosha kwa Yesu zilicree imani ndani ya wengine. Wewe information zako zisinde détruire wengine. Information zako zisiache wanasema Mungu haiko. Information zako natosha kwako zisiache wanasema Mungu hakuwake. Na hivyo wanakutosha kwa vitu hivi, na watu wanasema bali great kunafanya hivi. Hapana. Wakristo niko. Wakristo niko. Omba ndani ya kushuka. Omba ndani ya kushuka. Utaitwa Daniel ambaye ataleta solution kwa watu wengi. Rafael
anaonake tuko bamana wakati tunaleta suluhisho kwako. Epa ye anaweza shindwa kupokea Yesu. Juli mufundisha Yesu anapenda, anakatala kuisha kwa Yesu. Juli mfundisha ke Yesu alikuwa msalabani kwa dhambi zako, lakini anapaswa kuja kwa Yesu. Aliona kitu kinatoka kwako, anaona kwamba utema zako, anaona muujiza utafanya kwake, anakuonyesha magonjwa sangaika huku na kule. Basi anafika kwako na sikati unaomba kanapata suluhisho. Bebine utamkokota karibu na Yesu. Ndio maana ukaangalia Yesu, strategia ya kwanza alifanya wakati alitoka kumulima, alita kwanza suluhisho kwa problem fiziki. Magonjwa ziliponyeshwa, vipofu vilipata kufunguliwa, yaani maproblemu mbalimbali walikuwa wanavuja damu zao zikakauka. Alishwake kwanza vile minatira kawani, akaingia mdeserversion ju aguse ku spiritualite. Jo alijua tani kuponyesha magonjwa manini kama si agusa kuya ndani na solution hayaonekani. Ndio maana vi yetu ikuwe na kapasite ya kuponyesha nje na kuponyesha ndani. Ambia Mungu, maombi yangu ikuwe na kapasite ya kuponyesha mtu, ikuwe na kapasite ya kusema, ya kuomba na mtu anakuwa na hamu ya kukuya kwako. Maisha yangu ikuwe na kapasite ya kuponyesha mtu na mwenye alikuwa na hamu, alikuwa hana hamu ya kuja kwa Kristo, kwa Kristo. Ndio maana mliangalia na nje ya Pierre, siliponyesha mtu, kivuli yake inaponyesha mtu. Nguo ya Yesu ya nje unaigusa tu unapona. Paulo alitilize mshwari na kuponesha. Mshwari na mshwari spiritual, mshwari fiziki inakuponyesha. Yaani wakati onction imeanza impacte, kuko vitu vitaonekana. Tunatoka ndani swade na Biblia, tunaingia mu realite ya neno la Mungu. Vi yako ya kusoma Biblia, ya kuomba, ingize watu mu realite, ingize watu mu realite. Watu waelewe Mungu iko. Mungu iko. Watu waache ideolojia kusema wazungu ndio walifanyaka ile Biblia. Lakini wakati waingiza mu realite, hawatakuwa tena kwa wazungu, watakuwa nani kuishi. Niliamini ya kuzungumza. Niliamini ya kuzungumza, kesho tuko hapa. Ndio maana napenda leo usimame pale kwenye huko. Utasimama. Utasimama. Utaambia Bwana, nataka maisha yangu kwa temwanyaje tosha. Nataka maisha yangu itoke yako information yenye italeta imani ndani ya wengine. Maisha yangu ipate kusaidia watu wengi. Maisha yangu